atulomba konza ampangi tulombo nle mele mengi komambo ma mele mengi awimpanga mesa komambo avumbenze joni nkenda ngina zawe komambo ma avumbenze joni nkenda ngina zawe komambo ma ubaba yasalo kungola kyadi beni kakumpane julu uwa vila kana kwani nkenda ngina zawe komambo ma umambo mawonzo mangenda edwalo sana mweno mambo wamba okositinu neto kyadi mweno mambo kangamba yasala kwa dwalo sana orodeni kaze salako uwa dwalo sana tunkenda ngina zawe komambo ma kafuidi kele malongo nkenda ngina zawe wataya kwani sensadi kwa zwa urulenzi eko mambo ma mwene biperensi dia kakashisa nkenda ngina za byanu ila kazo bankwenda dia ko lukunga mambo mena kwe perensi dia kankatu bankwenda dia kesera mambo mena kwe kalungati bankwenda dia ko luva kakiadi beni ko mambo me eminda dia ka babanga nkenda ngina za yasumbe sana injimbu nkatu kwani yaya isadi yaza ile mu telefoni uwa umuminda ine lele mengi akwingenda umambo mawonzo mangenda uyakala dia kesembevo nkenda ngina zawe ko mambo ma mwene yikumbali jango la kwanga mele mengi ko mambo ma mele mengi bakwenda dia ko mukiana nkenda ngina zawe ko mambo ma babonga dia ko madio ko nkenda ngina zawe ko mambo me madio ko kilendi nata nkenda ngina zawe ko mambo ma awe company jango la kwanga mele mengi ko mambo me oyakala ivindi jankuni oktenso katulo bomu ampangi katense ke mienzo opatu kwendo kuvata kia dibene ko mambo ma oyakala kunkangile mienze kia dibene oyakala sembevo ko mambo me mele mengi akwengende ekimpwanza twalo mele yaya kimpwanza kya yimbi kimwene senze yawo nswe atwati no sambu mele mengi titinye sambu alumweno mambo me baba senkwendo luwanda mele mengi ko mambo ma uba nkwenda diage na mibya mele bibi yaya muno ebilieti dia kankatu ubaba ya baba bilieti nkambe ombangi nkatu kwani mele mengi edidi yaya mele mengi mputu yaya mele mengi ikobolaye mele mengi takimpwanza twalomba mele kifota dia kako elelo kifota ko bake yante kimpwanza nkenda ngina zawe indumba yakala ovata lombe kimpwanza kiadi beni kuna mbonga se indumba yakala uwauya kituka boba kiadi beno meso dia kama fui aye sikola yatanga nkenda ngina zawe ifuididi kentangwa ikembele ngola mele mengi komamo me kifota kwa mekwe ampangi kivota dia kakwe ampangi lukambaro lenza mele mengi kivova kwa mekwe sevo sengende dipiki mele mengi kumambo ma